Ísland ekki lengur í hópi umsóknarríkja aðild að ESB. Utanríkisráðherra hefur tilkynnt formanni Evrópusambandsins þessa ákvörðun ríkisstjórnarinnar. Utanríkisráðherra afhenti nú síðdegis formanni Evrópusambandsins bréf þar sem fram kemur að ríkisstjórnin líti svo á að Ísland sé ekki lengur í hópi umsóknarríkja. Hún fari þess á leit við ESB að sambandið taki hér eftir mið af því. Ríkisstjórnin samþykkti þessa ákvörðun í fyrradag og hefur hún verið kynnt þingflokkum. Gunnar Bragi Sveinsson utanríkisráðherra átti nú síðdegis fund með lettneskum starfsbróður sínum sem nú gegnir formennsku í Evrópusambandinu. Á fundinum afhendi utanríkisráðherra bréf til formennsku sambandsins og framkvæmdastjórn þar sem tilkynnt að ríkisstjórn Íslands hafi samþykkt á fundi sínum síðastliðinn þriðjudag að hún hafi ekki í hyggju að taka upp aðildarviðræður við ESB á nýjan leik. Ríkisstjórnin líti því svo á að Ísland sé ekki lengur í hópi umsóknarríkja og fer þess á leit við ESB að sambandið taki hér eftir mið af því. Jafnframt tekið fram að litið sé svo á að þessi nýja stefna yfirtaki þær skuldbindingar sem gefnar voru í aðildarviðræðum fyrri ríkisstjórnar. Það sem að ég gerði í dag, ég afhendi formennsku ESB bréf þar sem að þessi umsóknarferli runni loka, þar sem að stefna ríkisstjórnarinnar skýr nánar og það tekið fram að hún hyggist ekki taka upp viðræður á nýja leik og það líka skýrt tekið fram að við lítum ekki lengur á Ísland sem umsóknarríki. Nú við teljum að þá sé raunin þessu máli lokið og að ef að menn vilja nú sækja að nýju að þá það reyndar segjum svo sem ekki við Evrópusambandið en við teljum að það nota þjóðargreiðslu að menn ætla að fara af stað nýju. Hvaða viðbrögð fékkstu á þessum fundi? Við höfum verið í samskiptum við Evrópusambandinu undanfarnar vikur og þessi fundur var mjög góður. Báðir allar hafa skilning á þessari stöðu og þetta sjálfsög leið sem að bara eðlileg. Það ekki búið að gerast í þessum málum. Þeir þekkja allt ferli sem hefur verið á Íslandi og þetta rauninni svona sem maður myndi segja bara að sletta þetta, svona common sense í rauninni. Umsóknin lögð til hliðar og við verðum ekki lengur merkt sem umsóknarríki hjá Evrópusambandinu og þeir sýna því bara skilning vegna þess að þetta stefna þessar ríkisstjórnar. Þannig að þú gengur út frá því að þetta verði samþykkt? Já, það ekkert að samþykkja í rauninni, þetta er í rauninni bara tilkynning frá okkur og við óskum bara eftir því að Evrópusambandið sýni þessu skilning og búumst við því að þeir muni gera það. Þetta bréf útskýrir rauninni bara stöðuna í hvaða farvegi máli hefur verið og í hvaða farvegi það í dag og það sjá allir að máli sjálfsög löngu komið endastöð. En Gunnar, bara jafngildir þetta ekki því að draga tilbaka umsóknina aðild að Evrópusambandinu, það að segja að slíta viðræðum? Nei, viðræðurnar voru í strandi, þær voru bara búnar, það ekki verið gert í þessu núna í mjög langan tíma. Það allir konir önnur verkefni og eins og segi, við erum bara að loka þessu ferli sem þessar viðræður voru og ef maður kallar þetta eitthvað annað þá finnst mér það nú ekki við hæfi því að eins og segi við áttum viðræðum við Evrópusambandið sem að leiddu til þess að við sendum þetta bréf og vonumst til þess að þetta taki mið af því sem það stendur. En hvernig með þátt Alþingis? Þetta ekki svo stór ákvörðun að það þarf að leggja hana fyrir þingið? Nei, þetta er eins og allir vitir raunni í valdi framkvæmdarvaldsins að skýra stefnu ríkisstjórnarinnar hverjum tíma eins og hún og þetta hefur verið kynnt Evrópusambandið fyrir löngu síðan og umfjöllun búin að vera mikil á þingi. Nú síðan ríkisstjórn sóttum aðild að Evrópusambandinu og byggði það á tilmælum frá þinginu. Það þingir ekki til staðar og ekki sá meirihluti sem var að baki ályktunar á sínum tíma. Það er komin ríkisstjórn og með nýja stefnu og við þurftum einfaldlega að svara til líka gagnvart Evrópusambandinu hvert við vildum fara. Við munum eftir því að strax 2013 var kall eftir því að við myndum skýra stöðu Íslands og hvert við værum að fara og við þérum við að sjálfsögðu að bregðast. Við erum að ljúka þessu umsóknarferli. Það aðalatriði hér að það er skýrt að þessu ferli er lokið og við erum ekki lengur umsóknarríki. Nú komið til þess að menn vilji fara í þetta ferli á nýja leik.
þá var okkar mati ekki mikilvægt að það byggja á traustum grunni. Nú, við þurfum þá líka að fara yfir það kröfur sem að Evrópusamband framtíðnar mun gera og við vitum öll að eftir því sem lengara líður þá fennist í sporinu og nú þegar tölvöld langt að liðið síðan að menn voru að opna kafla eða í einhverju viðræðum. En finnst þér Gunnar Bragi samt ekki eðlilegt að bera þessa ákvörðun undir þingi þar að segja að loka ferlinu, ljúka umsóknarferlinu? Þetta rauninni ferli sem var sjálfsög lokið. Við erum bara staðfesta það að það var búið að leysa upp alla vinnu, það var engar viðræður í gangi, það var ekki búið að vera að gerast, hvorki okkar með nýja hjá Evrópusambandinu. Þeirra fólk komið í ný verkefni og svo framvegis. Þannig þetta rauninni bara staðfesting á því að þessu ferli rauninni lokið fyrir löngu síðan. Jóhanna Vigdís, hvernig metur þú þessa ákvörðun ríkisstjórnarinnar að tilkynna ESB án þess að hafa samþykkt þingsályktuna til og á bakvið sig? Nú það kom skýrt fram í þessu viðtali sem við tókum við utanríkisráðherra núna síðdegis að hann telur að það sé á valdi framkvæmdarvaldsins að skýra Evrópusambandinu frá ákvörðunum ríkisstjórnarinnar. En við megum ekki gleyma því að þingsályktunartillagan sem var samþykkt 16. júlí 2009 að sækja aðild, hún enn í fullu gildi, hún hefur ekki verið felld úr gildi og ekki verið dregin tilbaka. Svo Gunnar Bragi segir að það sé gamalt þing og Já, en það verður að skýra þetta eitthvað neginn betur þótt að ríkisstjórnin hafi verið sitt leyti ákveðið að umsóknarferlinu sé lokið. En hver má búast við að verði viðbrögð? Væntanlega þeir sem eru ESB andstæðingar fagna og þeir sem eru ESB fylgjendur, þeir verða væntanlega lítt kátir með þetta. Ég held að sé nú flestum í fersku minni þegar að utanríkisráðherrann lagði fram þingsályktunartillögu fyrir sléttu ári eða rétt rúmu ári síðan að það urðu mjög hörð viðbrögð við þeirri tillögu. Það var tillaga sem snerist það að draga aðildarumsóknina tilbaka. En það nákvæmlega ár síðan tillaga utanríkisráðherra að slíta aðildarviðræðum við ESB kom til utanríkismálanefndar Alþingis þar að segja til umfjöllunar. Hún hlaut þó aldrei afgreiðslu. Birti skýrslu sína aðildarviðræður Íslands að Evrópusambandinu 19. febrúar í fyrra. Skýrslan var rædd á Alþingi næstu daga og kvöld og því óhætt að segja að allt hafi ætlað koll að keyra þegar utanríkisráðherra lagði fram þingsályktunartillögu slit á aðildarviðræðum 2 dögum síðar. Stjórnarandstaðan sakaði ríkisstjórnarflokkana að svíkja kosningaloforð og þúsundir komu saman á Austurvelli til að mótmæla næstu vikur á eftir. Formenn stjórnarflokkana ítrekkuðu báðir að þeir teldu Íslandi betur borgið utan Evrópusambandsins. Þá hljótum við að geta verið sammála að það ákveðin ómöguleiki hér til staðar sem ekki verður hægt að komast í kring. Það liggur fyrir og hefur legið fyrir frá því fyrir kosningar og augljóslega í stefnu flokkana að þeir vildu ekki gangi í Evrópusambandið. Ekki til of mikils ætlast að ríkisstjórn sem hvorugur flokkana vill gangi inn reyna að klára það sem síðasta ríkisstjórn gat ekki með nokkrum móti klárað. Ég finnst það ávallt verið þeirra skoðunar að það sé hæpið og í þessu tilviki óraunsætt að efna til atkvæðagreiðslu hluti sem eru ekki á dagskrá þingsins. Það til dæmis ekki á dagskrá Alþingis, það ekki tillaga fyrir þinginu, sannarlega ekki frá stjórnarmeirihlutanum, að ganga í Evrópusambandið. Mikil umræða skapaðist stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þar sem segir að efnt verði til þjóðaratkvæðagreiðslu áframhald viðræðna. Ríkisstjórnin svaraði því þannig að það þýddi einfaldlega að slík atkvæðagreiðsla yrði aðeins ef ákveðið væri að halda viðræðum áfram, ekki ef þeim yrði slitið. Tillaga utanríkisráðherra fór til umfjöllunar í utanríkismálanefnd þingsins 13. mars en hlaut aldrei afgreiðslu. Í maí var undirskriftalisti afhentur á Alþingi með tæplega 54.000 undirskriftum kjósenda sem kröfðust þess að Alþingi hætti við að slíta viðræðum við ESB og efna til þjóðaratkvæðagreiðslu málið. ESB-tillaga Gunnars Braga dagaði uppi í utanríkismálanefnd og síðan hefur ekkert spurst til hennar. Það nákvæmlega ár síðan. Árni Páll Árnason, formaður Samfylkingarinnar. Þín fyrstu viðbrögð? Mér finnst þetta allt saman vera vitni miklum veikleika ríkisstjórnarinnar og þess að hún sé ekki tilbúin til þess að horfast í augu við þjóðina og Alþingi. Hún fer með þetta eins og þjófur á nóttu og segir ekki nokkrum manni frá því sem fyrir höndum vanrækir lagaskildum að hafa samráð við utanríkismálanefnd Alþingis mikilvægar ákvarðanir í utanríkismálum og auðvitað þetta þegar öll á botninn hvolft. Bara yfirlýsing ríkisstjórnarinnar sem fyrir löngu síðan búin að segja hún ætli ekki að sækja með aðild að Evrópusambandinu að hún ætli ekki að halda áfram aðildarviðræðum, það eru engar fréttir.
En það breytir ekki þeirri staðreynd að þingið veitti umboð til að sækja aðild að Evrópusambandinu og það umboð hefur ekki verið afturkallað. En ríkisstjórnin hlýtur nú að hafa fengið einhvers konar ráðgjöfum að þessi leið væri fær, það er að segja tilkynna Evrópusambandinu beint að umsóknarferlinu sé lokið. Ríkisstjórnin er búin margsinnis að reyna að halda því fram að hún geti virt að vettugi vilja þingsins og þurfi ekki að leggja tillögu þessa efnis fyrir þingið. Samt sem áður lagði hún hana fram í fyrra en komst ekki með hann í gegnum þingið vegna mótmæla þings og þjóðar. En hver er staða þingsins, Árni Páll, að þínu mati núna eftir þessi tíðindi kvöldsins? Ríkisstjórnin er auðvitað búin að setja algjörlega í uppnám allt samstarf á Alþingi Íslendinga. Hún virðir að vettugi þingræðið, hún virðir að vettugi yfirlýsingar sem að forystumenn ríkisstjórnarflokkanna eru sjálfir búnir að gefa að það sé væntanleg tillaga að draga tilbaka aðildarumsóknina. Og síðan ákveður hún yfir kaffispjalli að reyna að búa til einhverja þykistu tillögu eða þykistu samþykkt að draga aðildarumsóknina tilbaka og senda hana til útlanda og reyna að telja útlendingu trúum að í því felist afstæða þjóðarinnar. Það er bara ekki þannig. Þjóðin á eftir að tjá sig þetta mál. Árni Páll Árnason, takk fyrir komuna hingað í fréttirnar. Þú verður hérna áfram í myndverðinu og í kastljósinu hér á eftir. En við höfðum samband við sendinefnd Evrópusambandsins á Íslandi til að leita viðbragða við tilkynningu íslenskra stjórnvalda aðildarumsóknina. Talsmaður sendinefndarinnar segir að Evrópusambandið muni ekki bregðast við málinu á svo stöddu. Verið sé að fara yfir bréf íslenskra stjórnvalda.